Нохчийчуьра Ӏедал керлачу шеран барамаш дӀабахьа кечлуш ду, лоьруш дац вирус яьржина хилар. Хаам бакъбеш МБХ Медиа хьоставо гойту пачхьалкхан цӀарах эцарш дечу порталехь Нохчийчоьно кхайкхийна тендер. Документаш бахарехь хӀара шо доьрзуш даздарш хир ду 500 сов стаг чу хао леринчу концерт чоьнашкахь. Концертана Нохчийчоьнан Ӏедало къастийна 4 миллион 100 эзар сом. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан уьн дуьхьало ечу оперативан штабан хаамца, Нохчийчохь 4000, 6000 стагах хьакхаелла коронавирус. Дено-дено кхуьуш ду махкахь уьнхойн терахь. Къилбаседа ХӀирийчоьнан шахьарахь Буьрий тӀехь Советский кӀоштан кхело пхи шо набахтехь даккха кхачийна адвокатана Баскаева Таисина. Цо Европан кхело орцан министраллерчу белхахошна Оьрсийчоьне охьадиллийтина 33 миллион сом компенсаци лачкъорна. Оцу хьокъехь хаам баржийна Оьрсийчоьнан инарла прокуратуро меттигерчу талламчаша а. Низамхоша бахарехь, Баскаевас, цуьнан йоӀа Баскаева Фатимас дола даьккхина и ахча. Иза далийтина хилла шен сацамца Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело 1993-чу, 2001-чу шерашкахь болх бинчу нахана алапа лакъорна. 42 стагана дина къола БаскаевгӀара. Амма я таллам боьдуш, я кхелехь а къера ца хилла Баскаева ша къола бина хиларх. Дов доьдудара пхи шо. Президента Путин Владимира Пачхьалкхан Думе хьажийна низам-проект тӀечӀагӀйинчул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан эскархошна, пачхьалкхан куьйгалхошна ха дечу хьукматийн белхахойн, Ӏедалерчу хьаькамийн бакъо хир яц шина пачхьалкхан паспорташ киснахь лело. Низам леладаьлча, оцу категорешкарчу нахана, нагахь санна уьш шина пачхьалкхан резиденташ хилахь, дезар ду арахьара паспорт я дӀакъовла, беккъа Оьрсийчоьнан бахархойн могӀарехь буьсуш, я шайгара даржаш охьадахка. ЯханчӀ аьхка тӀеэцначу Конституцин керлачу дакъоша бина хийцамаш дахаре берзош кхачийна документ, билгалдоккху Кремло.